Y ese orgullo de extremeño, lo que hace que yo escriba esas libretas de verso, así, con estas letras, porque es como yo las leo. Y habrá gente que al leerla puede que no llegue a entenderlo y piense, ¡qué pedazo de bruto! Pero a mí me da lo mismo. Porque a veces me pregunto, echando un vistazo al tiempo, ¿desde cuándo a los nacidos de esta tierra, de poetas extremeños, mamantados con la savia de su historia y la fuerza del azul de nuestro cielo, que sabemos de fatiga y miseria, y habemos sufrido desprecio de los guapos señoritos sabiondos de otros pueblos? ¿Desde cuándo, digo, se nos ponen los mofletes colorados y vamos a sentir algún miedo de escupir nuestros poemas hasta donde quiera el viento esparcí con su soplillo de esperanza lo poquino que sabemos? ¿Desde cuándo los que dicen que son asinas, man que estén en el destierro por la falta de trabajo de otros tiempos, pero duermen todas las noches abrazados a los sueños extremeños? Se acojonan cuando escriben, como dicen, sus más hondos sentimientos. Y por eso no me importa si critican que estos versos sean muy malos o muy buenos, porque en ellos han marcado a fuego lento los colores de la tierra de esta raza de poetas extremeños. Y es que un poema, una poesía, no es solo un puñado de versos que puedan contar cosas nuevas o rescatarlas del tiempo. Si por poco que se escriba, se hace sin ningún miedo. Se acierta a desentrañar nuestro rondón más sincero. Si al leerlo otras personas quitamos las tapaderas de sus buenos sentimientos, para que brillen en sus ojos una lágrima, una risa o algún fuerte deseo, vale más que 100.000 veces 1.000.000 de pensamientos escondidos en el baúl del vergonzoso silencio. Al que se siente orgulloso de haber nacido bajo el cielo más azul que todos los mares, que es el nuestro, el extremeño, va dedicado este poema que termino así, gritando, que nadie esconda sus versos y rebusque la manera de contar sus ocurrencias y sus hondos sentimientos, para que todo el mundo se entere que aquí no tenemos miedo de agarrar con mano firme las hachas hechas de hierro para rebanar la corteza que encorcha nuestro silencio, para que en todo el mundo se escuchen los poemas extremeños que se fraguan en el alma con el yunque de los sueños, para estrujar los corazones con la fuerza de sus versos. Y se entornan los postigos del portón de mi silencio, y por una rendijina me se escapan estos versos. No sé a dónde irán, ni qué tiempo, pero donde quiera que vayan, se llevan marcados a fuego sentimientos en cactúo descuajados de ese silencio y esculpidos con la marra y el cincel de un extremeño. Extremadura, no rehuyas de la voz de tus ancestros, porque de ella nos sentimos muy orgullosos los que palramos así, porque somos extremeños. Muchas gracias. Muchísimas gracias.